andara dohok na humaliangna. Selamat hari Natal na dihamu saluhutna. Sindonangan di tema kemuliaan bagi Allah dan damai sejahtera di bumi. Yesus Kristus do hadameon ihita. Dalam dipatanan manggite subtema melalui perayaan Natal ini, hendaklah damai sejahtera Kristus memerintah dalam setiap hati anggota persautaan Andara dan sekitarnya, memancarkan terang damai Kristus ke sekelilingnya. Kuria nahi naholongan keluarga besar persautaan Andara dohot namumaliangna nahi ngabomal turohata habis suhon di debata najumadihon hasiananon ay mahite waso dohot nagoboon di tangan nado menjadi saluhut. Yesus Kristus do hapataran di habis suhon di debata nagagir joman tubuh di Portibio, lau mangkoko Portibio, kita nang pinili di debata, tamado pujiauta buan nanuk ngabadiai, asa manulia buan nanasumurungi, mari TTED, nunga Jepang use alipestai. Marendita, nomor 57 ayat sada rodi 2.
siang ibana do membahe na di bagasan Kristus Yesus hamu. Ibana do gabi hadi suhon dihita siang debata. Dohot hati gorang, dohot habadiau, dohot haluau. Patukin jama tohakuna, kamu ale apa harbangan. Patukin jama hamu, ale aga pitu siang narobi, asa bomot raja ni hamu leoni. Ise ulangi raja ni hamu leoni. Ima Jehovah, nagogo jala urubalan, Jehovah urubalan di hamu suon. Patukin jama tohakuna, hamu ale apa harbangan. Jalan kau pergi jama hamu ale apa pitu siang narobi. Asa bomot raja ni hamu leoni. Ise ulangi raja ni hamu leoni, ima Jehovah Sebaot, ibana do raja ni hamu leoni. Haleluya. Persautaun andara doho nahu maliangna Glory Excelsis Deo. Siap-siap nanti liturgi na pertama kelompok kecil ya.
Liturgi yang pertama kelas kecil ya. Liturgi pertama kelas kecil. Liona Sagala, Elisa Manurung, Jeges Raja Guguk, Demian Papahan, Tama Manulang. Liturgi kelas kecil, Liona Sagala, Elisa Manurung, Jeges Raja Guguk, Demian Papahan, Tama Manulang. Ayo mulai. Padamu sada budak sada ayat sada dimulana ditopa debata langit dawatan on amin dimulana ditopa debata mah Langit do tanah on. Langit do tanah on. Amin. Pada mulanya kita langit dan bumi. Amin. Pada mulanya Allah menciptakan langit dan bumi. Amin. Oke, pintar semuanya. Oke, terima kasih. Masuk lagi liturgi yang pertama kelas besar. Jose Sagala, Lucy Manulang, Jose Sagala, Lucy Manulang, Enike Manurung, Kim Tan Simajuntak, Gilbert Sihotang, Frederick Sinaga, Tristan Papahan, Jepanya Simajuntak, barisan depan. Jose Sagala, Lucy Manulang, Enike Manurung, Kim Tan Simajuntak, Gilbert Sihotang, Frederick Sinaga, Tristan Pakpahan, Jepanya Simajuntak, Andi Manulang, Vanessa Ritonga, Ruben Munte, Matthew Sibuya, Priscilla Sibuya, Gladys Sibuya, Catherine Sibuya, Jessica Pakpahan. Ayo dipersilahkan yang paling depan barisannya di bawah. Ya, ya, depannya. Andi mas naik ke atas. Haholomon imas sada situasi nama bayi jolma jojot mabiar. Jala dimulanai haholomon do manut
tibion adorang soro hati uruni. Alai nungro hati uruni gabe tiur masude. Odo barita na parjolo taringo tu panopaon hati uruni. Tabigema liturgi na parjolo. Sada Musa sada ayat 2 sahat 4 kosong dope tanaon jaladang adong dope agya aha ditutupi ayatna bagas do tanaon jala masai golap mangulus do gogoni debata tuson-tuson di atas nyaiki didok debata ma jadi mana tiur jadi mana tutu na tiur naturi dungi di debata ma dengan donatiuri alami dipapulik ibana mana tiuri sian nagola. Sada Musa sada ayat 5 sahat 26 digawari debatama natiuri arian jala nagolapi borngin sapuma borngin jala torang ma ari muse ima ari naparjolo dungi didok debatama jadi ma ruangan na kosong na membagi 2 aek na digicam dohot aek na ditoru. Sada Musa sada ayat 10 sada sahat 12 dungi didok debatama tubuh maragam ni aka duhut suanan dohot aka hau di tanoon marbidi doaka perbuwe ni aka suanan ni lang aka hawi dala saut ma songoi tubuh ma maragam duhut suanan dohot hau di tanoon mar parduwe dala marbidi ma'aka suanan lang hawi dala dengan doi dida debata. Satu Musa sada ayat sada dungi didok debata mah pungu ma aek na di toru nilangit tu sada inganan asa tariada tanoh nan mahingan saut mah songoni digori debata mah tanoh nah mahini darat jala aek nah pungui laut jala diindak dewata mah dengan do i sude. Sada Musa sada ayat 13 sahat 14 salpu mabormin jala torang ma ari muse ima arina patoluhon dungi didok debatama gabe taridama aka penandang di langitna marmirang arian dohot bormin jala aka penandang imana gabe andana pabuahan musim ari dohot tahun. Sada Musa sada ayat 15 sahat 10 bitu aka imana masih nonda di langit di atas nitanoon jadi saut masongoni dong dibahen debatama 2 panondang nama sai balga dibahen debatama panondang nau balga masih nondang ditiki arian jala nau geleng masih nondang ditiki bormuni jala dibahen debatama domuse akabita dibahen debatama masudena di langit lawa mandondangi tanon
Sada Musa Sada 18 Sahat 19 Marsinondang Madi ditiki Arian Dohot ditiki Borngin Lao Manirang Natiur Sian Nagolap Jala diida debatama Denggat Doi Sude Salpuma Borngin Jala Torang Ma Ari Muse I Ma Arina Pao Pakton. Sada Musa Sada ayat 20 Sahat 2 Sada. Dung idok di Batama. Jadi ma aka binatang di bagasan naik. Jala jadi ma maharagam aka binatang nahabang di langit. Dungi di topa di Batama aka binatang nama sai. Galgana mangolu di laut. Di topa mamuse maragam binatang naboi mangolu di aek. Dohot maragam binatang naboi mahabang. Jala di ida di Batama dengan doi sude. Sada Musa Sada ayat 22 Sahat 20 tolu. Dungi di pasu-pasu debata maka binatangi jala di dokma. Marpino pari mahamu asalam godang hamu jala gohi hamu malau. I jala lam godang madohot aka binatang nahabang di atas di tanoon. Salpu maborngin jala torang mari muse. I mari napali mahon. Sada Musa Sada ayat 20 onom Sahatu 20 siang. Dungi didok debatama tatopama jolman na mirip songon hita jalana tuduh songon hita asa dirajai nasida akadeke na di laut aka binatang na habang di langit aka binatang na jinak dohot aka binatang na asing di tanoon jala asa dirajai nasida saluhut aka na di tanoon songoni madebata manopa jolmai tuduh songon ibana di topa ibana majolmai bawa dohot boru. Dungi pasu-pasu debata manasida jala di dokna. Marpino pari mahamu asalam godang hamu. Gohi hamu matano on jala rajai mai. Rajai hamu ma aka deke na di laut aka binatang na habang di langit dohot aka binatang na di tanoon. Dungi didok debatama hulehon do tuhamu aka suan-suanan dohot aka hauna adong di tanoon jala hulehon do tuhamu ganup hauna marpardue gabe sipangan non muna. Sada Musa Sada ayat 30 Sahat 30 Sada. Jala hulewando akaduhut dohot suan-suaran gabe si pangalani binatang liar. Binatang nahabang di langit dohot aka binatang na adong di tanoon. Jala saut masongoni dungi diida debata masude aka nabi nahenai. Masai dengan doi sude. Salpuma borngin jala torang ma ari muse. Ima ari napanon. Sada Musa 2 ayat Sada Sahat 2. Asal sun malangit dohot tanoon rodi isina sudena. Jadi dungsun dibahen debata jadi-jadianai di ari papituhon. Maradian mad ibana di ari papituhon sianasa ulaona. Nabi nahenai. Sada Musa 2 ayat 3 Sahat 4. Dungi di pasu-pasu debatama ari papituhoni. Jala di parbadiai alana maradian ibana di sisian nasa jadi-jadiana. Nati mampani debata laho pasuhon. Songoni mapan jadi-jadi di langit dohot tano dina tertompa angkai di ari panompaon di debata Jehovah di tano dohot langit. Marende hita buku Ede nomor 40 ayat sada rodi tutulu Ria Mahita Sasude.
berjatuhan ke dalam dosa. Jenius Panjaitan, Virgo Simajuntak, Jepania Manulang, Rahmat Immanuel Silaban, Lukas Sagala, Demak Sinaga, Jessica Hutapea, Shirley Siburian, Natalia Hutapea, Grace Simajuntak, Ignacia Panjaitan, Gio Panjaitan, Priska Manulang, Samuel Tampu Bolong, Hendra Manulang, Kevin Sirait. Barisan depan Jenius, Virgo, Jepania, Rahmat, Lukas, Demak, Jessica, Shirley. Barisan belakang Natalia Hutapea, Grace, Gio, Priska, Samuel, Hendra Manulang. Ala adongdo jolmana so olo majakon hati uroni, ima akan asai olo mian di bagasan haholomon, dohot na mangulahon hajahaton di ngoluna, mangyunton hisap-hisap ni dagingna. Tabi kema barita paduahon na taringot tu hajahaton ni jolma. Ulog ma binatang na umalo sian sure binatang liar na dibahin debata Jawa. Didok kuloki ma tuborui ate tuturo didok debata dang boi pangonan muna parbueni aka hauna di tamaon dia lusi borui ma boi do panganon nami aka parbueni hauna di tamaon alai molo parbueni au ngali tongan tanah tongan ni tamani didok debata do unang pangan parbueni hau i jalan unang jamu hamui asa unang matehamu Dungi di dokulo kima tu boruai, dang tutui, dang nalau mate hamu. Aina di boto debata do sadari di pangan hamu parbue ni hawi, terbuka mamatamuna. Jalagabe songon debata mahamu, maboto nadenggan dohot naroa. Dungi bukama mata ni nasida na dua. Gabe di boto nasida manaso mar pakaian nasida. Dungi di bahe nasida ma pakaian ni nasida sian bulung ni hau aralao manutupi goting ni nasida. Tiki mangulus alogo di bagian nasida masuara ni debata Jahoba ditamani. Gabe martabumi manasida na dua sian debata Jahoba. Martabuni manasida di akahu hauna ditamani. Sai di jauh debata Jahoba ma bawai ni nama di dia doho. Ujungna dialusi bawa ima hubege donian seorang ditamani alai mabiar doau aladang marpakean au jadi martabuni maau dungi didok debata mamuse isena paboaon na so marpakean ho naung dipangan hodo parbue niau na huorai panganonmi dialusi bawa ima boruana nilaihomu gabe dongaki dona mangalehon parbue ni hau tu au gabe pangan ma Didok debata Jahoba mamuse tu boroi, wasa dibayar hosongoni dialusi borima, olokido diototo yau gabe hupangan ma. Dungi didok jebata Jahowa matu uloki ala dibayar hosongoni. Hoan ho mana hona burasian sude aka binatang najinak dohot nalia. Butuham nama bahanonmu walau mangisir di tanah jalo orbuk nama alongonmu saleleng ningolo. Dungi didok debata ma tu si ada. Nungah hudok tuho, unang pangan parbueni hawi. Alai ditangiaun ho do istri, gabe dipangan ho do parbueni hawi. Alani ho gabe ho nabura mata naon. Jala porsuk mata ononmu lalu membuat hasilnya. Tubuh ma akar raba dohot suga-suga ditanoi. Jala suan-suan nana tab tubuh ditanoi. Mana gabe si panganonmu. Susah maholau mangalului semangononmu sahatu namulak ko tutano pangamputuanmu iyan. Ain siatano doho jalamulak tutano doho sugun. Dibayan si Adam magoarni istrina si Hawa alana ibana magabi omak isude jolma namangolo. Dibayan debata Jahoba mapakaian nagajang siat kulit ni binatang jalan di lehon mai tu si Adam
dohot tu si Hawa. Jadi di dok debata Jawa mah nunga sawon hita jolmai ma boto nadenggan dot narawa asa unang dibuat nasida parbueni au hanguluani jala gabe di pangan nasida jala mangulu salaleng-elengna nasida diusir debata Jawa mah nasida sian taman Eden lau mangula tano pembuatanna hian. Tau ditu mamuse vokal grup sian umuan ina pasau taon dengan judul Hodo Parlinggoman. Cek. Ini nggak bisa, nggak nyampe. Oh,
mahita tu liturgi patoluhon janji keselamatan. Masuk ma Tony Silaban, Paul Hutapea, Kevin Panjaitan, Nixon Hutapea, Melo Hutapea, baris belakang Ayu Hutapea, Michelle Munte, Brian Simorangkir, Patrick Simorangkir, Togar Simorangkir. Barisan depan Yesaya Sagala, Anggita Ritonga, Winda Sinaga, Jody Ritonga. Barisan belakang Dina Sinaga, Franky Sinaga, Hengki Sinaga, Handika Panjaitan. Ragam cara dibahen simbolisi laho mangago colmai alai dang dipasok bude bata songoni masa sahatu ujungna ai parasi rohago dang do ibana alani i diparbaga-baga do laho paluahon colmai sian dosa tabegema liturgi patoluhon Audo pitui paluan doganuk na bogot sianau nalaho bogot jala laho ruar ma ibana dapotan japal Jalau paluan hamusiat saluhut haramunamuni Jalau mertinting tu eme hut pagodakon Jaladang be leonok tu hamu haraparon Jalau pagodakon pargoni hau dohot gugoni tanoi Asa unang be taunon muna elak-elak ni haraparon Di tonga-tonga ni angka bangsa perbebu Lahir nai dia di atas ni aka dolok akapati parbatita nauli napa tu begeon hadapeon nama maritaon barita nauli napa tu begeon atau waon namandok usion di batam bangkit raya nabarha bangsa saling ngalirna jala pargor nabadia di banua ginjang dohot di habadion doau maringan alai hut di lambung di halak nama gopu jalan nasaret martondi asa panguluhon tondi ni halak nasaret paroha dohot panguluh halak paroha manggopu Jala lehonoku tuhamu roha naim baru dohoton di naim baru tu bagasan ate-ate munah jala usatoku doroha batu sian daging munah jala lehonoku tuhamu roha sibuk Sada dusi panjonim jala patik panggahon Ido natar bahen paluahon dohot mangagohon Alaiho ise dohon umbahen na diubumi hodongan Dada alani ulauta hati goran umbayana di palua ibana hita tung sian asini rohanado marhite-hite pandidion pangulayon tubuh dohot marhite-hite tondi parbadia na di paim baruon Pasalmen sian puluwalu ayat sada sahab 2 Endehon hamu ma di Jehovah Endena ibarusada ainunga di pembahin ibana angka halongangan nunga ditumpai sian munai dohot tangana na badia ibana nunga di pabohoton Jehovah hutauni nunga di papapatar ibana hati goran nai diadopani angka parbegu Salmen 98 ayat 3 Nunga diingat ibane asini rohana dohot asitongana tu bagas ni Israel Nunga di dalut ujung ni tanohon hat tuaon di debatata Salmen 116 ayat 1-2 Olong doro aku di Jahoba alam naung di tangion jojoki pahu raja yoko ai nunga di paile pinggona tuau jadi saya jog maibana saleleng au mangulu tondiki Psalmen 110 ayat 7 sampai dengan 4 nunga pola di haliangi akarang teni hamatna yang doa jalan nunga pola mengenai tu au aka hagogotan ni banua toru nunga pola mengenai tu au hagogotan dorot pardang bola dungi pa jauh-jauh maguar di Jehovah ale Jehovah saya palua ma tondiki
Pesalmen 110 ayat 5 dohot ono. Para siroha do Jehovah jala nabona, jala para siroha do debat tatai, si ramoti akah si unjur roha do Jehovah, nungatung tarjepol au, jadi ibana mangurupi au. Pesalmen 110 ayat 7 dohot walu. Mulak maho aleton liku tu paradian mi, aideng gando ulu uhum ni Jehovah tuho. Tongondo nunga dipalu aho tondiku sian hamatean, matangku sian ilu patku sian patuk Tuhan. Salmen 91 ayat 15. Jowona ma'ahu jadi alusanku maibana, saya dongananku do ibana, jupa hagogotan. Paluaonku do ibana, jala marmulia ibana bahenonku, saya pamahat pongku do ibana sarimatua, jala patari dah hononku tu ibana hatua onku. Marende Hitam, buku ED 45 ayat 1 di 2. Keluarga Situa Demute beserta Nyonya, keluarga Nyonya Situa Tapugulun Buru Samosir, keluarga Nyonya G Hutapea Buru Pardosi, keluarga S Ambarita beserta Nyonya, keluarga Nyonya T Raja Gugu Buru Marpau, keluarga H Sinaga, keluarga SB Hutapea beserta Nyonya, keluarga S Sirait beserta Nyonya. Debata Manopa Portibion Marhite Hatai, di bagasan Hatai Patardo Habisuhon Huaso nang haguguan nana sumurungi. Dung ditopa debata Portibion mauldo siat turohani jolmai na dok ni Hatai. Hinoroni ido umbai na boy na sida di ela-ela si bolis pangagoi. Ai indaon laos ido suhar ni namasa atik pedang denggani. Ido na dengga di rohani debata. Tabigema liturgi situasional dimulanai nungadong hatai, jala saur tu debatado hatai, jala debatado hatai. Lima nasaur tu debata dimulanai,
saluhutna I marhite hataido umbaen na majadi jaladang adung nanggo sada sian naung jadi naso marhite siani Olo tutu marhite hataido di topa debata nasa na adong uli jala denggando di topa debata dan adong nahurang ai di patari dahon akka jadi-jadian naido hamuliaon tu debata si panopa ibana mataniari bulan dohot bintang Rodi sude akka hajak-hajang mamaritahon sangat ni debata. Bohado ia manusia. Dibaritahon do ulaning goarni nama nopa iwana. Imada sada sukun nauli doi diari natalon mamaritahon goarni debata. Ido situ ni ulaon dinita ikon dibonai diisian ngolukta. Parsorandi huria nang di tonga-tongani masyarakat pe. Ido tutu ai barhite parsaurat taido bui hita lam takas botota nomor ragam di latar belakang ni akka bangso. Home, karakter, kepentingan sahat rodi sude sifat nama rasing-asing narumikot siadi botota debatado nama noppa saluhuti marhite-hite ido di patuduhon debata asli rohana marhite-hite ido di pangido debata asa marsitukul-tukulan hita saluhut di bagasan keberagaman ini jala marhite-hite i naik di patuduhon debata hinauli doho tina dengan ni jadi-jadianna muat kadumaku na hinaulongan sadariot ka bilangi jala tarimani ma ahado namasa di bagasan kiberagamani ahado namasa di bagasan hubungan manusia dot manusia satu manusia dodo nasana na dong di bina ditangani on Molonida na hubalian nunga masih tait rohingna masih bayan na binoto na hubbar tulong wali rohana molosongoni nama dia mana boy patubuhonon ni pangalaho si songoni begema asa kupajojo hotel kosong teal elak late oh tahe manusia nabi noto jolma do bongot tu bagasan hotel ya nuai nungga hoteli bongot tu bagasan rohani jolmai bah hotel kosong teal elak late monopula marasar hotel di bagasan roha na dengan naniula ni dongape boido gabeso dengan idao los ido suhardi namasa atik pedang dengan ido na dengan di rohani nadeba tung nasi tongdo nani dokunai nasan madok tudongan na oto doi muludungata na otoy kita mana bisuk ima parange hagulakon naso olo ditogu-togu tuhati uroni tudo sumai tuhata na taksurat disada Korintus sada ayat 10 tabi ima asa dipajojo dongata ai ahoto odo hata na talingo tusilani di rohani halap nalomago alai hagogoon ni debatadoi dihita nadapotan haluau
Marendehita buku Ede 56 ayat 1 dari 2 Roma Hamuna. Saya Roma Hamuna. Nuain masuk mahita kur parsauta andara nunga tubuh si palua
Ayo, sekarang waktunya kita mau menyaksikan pertunjukan gerak dan lagu dari anak-anak persautan kelas kecil. Kita saksikan pertunjukan lagu dan gerak anak-anak kecil persautan Andara. Kami persilahkan. Tuh seperti sana, seperti depan, seperti